Wa ya ita tonu e ya upu amata ai fu fuanga fa penei amen atatu amata fo ile tua mana ya fo ya tatu amata fo upu masani tatu taleno ai pe tatu te amata fo ile fionga le tua tu salava me umo Sauniga le tua mo tatu uma haleluya tonu le nei ya fiafi ya sa talia ilu pe maunu fo launga le kalesia pe tua mania le tatu amata ile nei tau sa tatu tau mate fo ile chelo taimi ia pe le amata fo i di fa le tonu pe amata ni melele pe ta o le alofa le tua ta mai ai lo to so i fu ma wa se malosi ma vai at fo i suro teno ia fo la ufa venga tofi le tua ile malosi fa fo wina ile aso male aso inane fo pa ia le kalesia lem fai fo na tu ai se fa ta alofa ma se fa filoa walo vai lava le malosi se tatu kalesia ile tua me foi le telo chaimi te mafo fau mo te vava ai le leio le tua malona matautia le ma faina ia tu la fo ina lana fa nau ona tali ma ona fine o e tapua i malfatu tua ia te ia amen ai shala ngo le tua lo iai le lofa ta iai le lofa ta i mai ai o le lofa te sua to ai po fe lava me fai o lo ainga o lo iai lava le lofa le o le tua le ma fai o na wese ai le tua ma to se me iai la na fa nau e pui e leo o le mana o le toto e kava i nai tatou to se me tatou te iai e ui lava sa o tatou falau mai foi le lua felua tolu e le misi e foi ni fale tonu peja le o tatou fale le lua felua fa o le asu sa a mato le nei tausanga tatou to e va ai o ani mena sa sial sa valinga to e fa fou le nei tausanga amele tatou te fa moe lava i le atua me uma tatou te fa moe lava i le upo le atua wa wina i tatou wa uma na mai e le atua lana fionga sa ia i tatou to se me tatou te fai a tatou manatu fo i le atua uma na fata oto e le atua na fofuanga to tomo tu spa ia tu mui fofuanga o upo fa malosi mai ai le atua o le upo so soni mai ai a oni tatou tau fa vai tatou te palava i te tonu le fionga le atua le fa maltala tu spa ia tatou te mafaya me uma i le fa malosi mai o le atua ia tatou o te mao tina o le kalesia ia fa talo fatu so fa manu malo tatou o le Yesu Kristo ia me se fo le fai lava na tu os fa talo fa mo nai te mao le mai te wat ia lo fa penao no mau pe tolo tatou e kalesia ni te mama matua tina matua e tua ia le tatou va ai tatou te fa alo ia tatou te patia o lo ia e matu e fai mo fo se fa malo si au ia tatou le taimi male taimi tele taimi lu tai le ngata fale ai ai lava se fautua mai te mama sina matua te to ale le ia tatou a mese le foi la tsai la fai ngal venga u tapena ina le le tua Sauniga le tua so se mea vala mai ai le tua o tapena la fai ngal venga so se tu amele avse pati mala fai ngal venga amele ya a umi foi se tala sala ina umi le tua no le yo le tua amen tatou te le fa tope la wina foi me le tua la le tua sau ai lona tain ai fa tai le tua le la vai va ya tu suru el tino e mes foi io nai la to foi fa na le tua wasia si mai tatou mafu ia via le tua te ia se pati moi la to e wasia si mai tatou ta foi ngal na ya via le tua se pasi te le la vana mo le worship team fa vol mole o no sa ia pele la to ngal venga fita ile sa male sa via le tua o pe la to fa unga mai le tua ta pena ina la to wa vi inga le tua so stem ia le ia fi ia vala watu malo fa lo fa un tatou tu la mai la tatou amata tatou te amata la vai le tua tatou te fa pe ane o le ranga pa ia le tatou te fa filo ia te matala spa ia le o se tangata o i ole nganga e tatou te fa moe ia
e fa fio mai tonu le galesia le tua e fa ngalua ya inai le Sauniga e fa pena na ta pena inai tatu umo ina ya awina mai ala na fa unga o le nganga pa ia le e fa pena lu tatu wala awa tuai ya te ele ne ya pia pa u fa ya ia toro ne tapo inga le ya pia nganga paya afio mai afio mai afio mai mama mai fatumu mai famu mai au mato famanu ato amale fafetai anganga paya afio mai afio mai afio mai ya oe fa amama mai fa sumu mai fa au mai au mato fa manu ato amale fa fetai olo mamalu olo mamalu malo paia lo paia fanau nau io manuia olo wanganga mato te saoloto mana mamai me mana olo wanganga olo mamalu malo paia fanau nau io manuia olo wanganga mato te saoloto mana mamai me mana olo wanganga olo mamalu malo paia fanau nau io manuia olo wanganga mato te saoloto mana mamai me mana olo wanganga mana mamai me mana olo wanganga mana mamai me mana olo wanganga ya oi le nganga pa ia le ne ya pia alo fa pelo ya te ia salo atu yai fa pena no pa upale mai ia tonu ya te oe a mai se fa upale mai tonu le pale usasi kapa ya tuai le tua matu wala ubia oe lo matu sama matu wala ubia oe nganga pa ia le ne ya pia fale mai ya oe ni tonu le champo inga patu muina la ufa na u fa unga mai ya te oe patu muina matu lo mamalu sai ya tu matu lo mamalu lo matu sai ya tu matu ngata tu tasi yo uma ina yo matu wilota ma oe ole tu ole awina mai ya le so e awina mai ya le fa unga e fa mai na yo matu ngata au na ipe ya te oe matu tonu ina matu le tu ele lo fio mai ele lo fa mai ele lo fa matala loto mai ele lo fa ina
matou te wala. of you, Lord. O mea umai matou te wala au wai ate oi. Matou te wala au ia oi. Wa oi ole o ngā tonu iai le chapo inga. Matou te wala pea ka mau poi natu o matou tangata ato toi ate oi. Matou te watu oi tau langa maminga. Matou te whapelo ai nai oi ka mani nei e pia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pio mai oi whatanga ia oi te tonu iai matou maleloi tapo inga. Hallelujah, hallelujah. Ia oi whapita ia oi. Yes, Holy Spirit, we welcome you this evening. We welcome you into this place. This is your service. You take lead. You take control. Yes, Lord. Yes, Holy Spirit. Yes, Lord. We welcome you this evening. Take place in the service. Yes, Lord. Yes, church, we have reached the first Sunday of this year. O tata o lia me ai le aso samo moa o le nei tausanga lua fe los fulfun fa. It's because of God's goodness, His grace, and His love. Amen. We have reached this point of our life because of God. And if you believe that, I want you to say amen. I want you to say amen. Amen. Today is a special day to me. It's a day that a nephew of mine, was meant to turn 17 today. He passed away a year ago, just over 1 year ago. The reason why I brought up this, because his death is still unexplained. So us right now, we have made a brand new year. We have made another day. Let's not waste it. The reason why I brought up my nephew is that I don't want you to waste this opportunity. We are alive. We are breathing. Let's give Him thanks. Amen. Amen. So we're going to sing this song. It's a song in Psalm 1. If you don't understand Psalm 1, all we're doing is giving thanks back to God. Amen. Because that's what we're here to do. We're here to praise Him. We're here to worship Him. And we just want to thank Him this evening. Yes, Lord. O te pese whaafetai le vinga I le tama I le ola manuia I mea uma O te whaafetai I ngā tau singa I le ao malepo Sing that verse again. We're going to give thanks from the bottom of our hearts. Lord, we thank you for your guidance from day to night. Let's sing the chorus. Come on and lift
my heart. Ia ole tuku mamalu. Ia via oi. Ia via oe. Mafane ene ina. Epa ia le ali o. Yes, Lord. Sing verse 2. Lift your voice and sing. That's why. Yes, Lord. We'll sing that one more time. Lord, we just want to sing of your goodness. We are grateful for your love and your guidance. This is the chance. I'm going to give you guys a list. Say thank you to God right from your own words. Mafetaya tuoilo. Yes, Lord. Lord, we thank you for this opportunity. We come this evening to serve you. Mafetaya tamama lo upu. Thank you, Lord, for your salvation. Thank you, Holy Spirit. We thank you, Father, for your goodness. Thank you for our families, our jobs, and everything that we have, and the many blessings you have blessed us with. We wouldn't have made it without you, Lord. We made it this far on our journey because of you, Lord. Yes, Jesus. Thank you for your goodness. Thank you, Lord. Hallelujah. Let's sing the chorus one more time. Te fa fetai mafamanu via oele tupu mamalu ia via oe mafare eneina epaia a round of applause. Lord, we thank you for all that you have done. Yes. Hallelujah. Psalms 103 verse 2. Let all that I am praise the Lord. May I never forget the good things he has done for me. Amen. Wa umanei fong to talo ngafi ele maftanga tama
after prayer meeting of the fathers every Saturday mornings. But yesterday, everybody went around and we all had a time to share. And everything about that sharing that everybody shared about was all about God and how awesome our God is. Amen. If our God is awesome, I want you to say amen. Amen. And I want you to turn to the person next to you. I want you to say, excellent, Jesus, excellent, Jesus. Okay, tonight we're going to sing, we're going to run, we're going to dance, and we're going to praise His name. Amen. Because our God is an excellent God. Come on, team. Sing. Yes. If you don't know the words of the song, you're just going to clap your hands. Here we go. Hallelujah. Come on. You're excellent. Oh, you're excellent. Jesus, you're excellent. Oh, you're excellent in all the earth. Oh, you're excellent. Jesus, you're excellent. Oh, you're excellent in all the earth. And if the people all want to praise well, I'm going to praise the Lord. It's because He's been a good God. Yes. Hey. Sing it again. Oh, you're excellent. Yes, Jesus, you're excellent. Oh, you're excellent in all the earth. Oh, you're excellent. Jesus, you're excellent. Oh, you're excellent in all the earth. And if the people all want to praise don't worry about them, you're excellent in all because the you know God, you are excellent. people all want to praise you. Still you're excellent in Sing something in my heart. Something in my heart. like a stream Running down. Makes me feel. You're so happy. And the joy of the Lord is our strength. Yeah. And I think of and what He has done for me. Something in my heart. Yes. Come on. Come on again. Something in my heart. Everything that we're going to do tonight, we're going to do it from our heart. We're going to praise. We're going to worship. Then I think of Jesus and what He has done. Yes. Something in my heart. We're going to sing that one more time. Something in my heart. Yeah. Something in my heart. Like a stream running down. Makes me feel. So happy as can be. And I think of Jesus and what He has done for me. Something in my heart. We're gonna go for a run. Cause I'm feeling like running. Here we go. Praise the Lord for what He has done for me. He has set my spirit. I feel like running, skipping. Praise the Lord for what He has done. Let's go again. I feel like running, skipping. Praise the Lord for what? Yes, He has set my spirit free. I feel like running, skipping. Praise the Lord for what He has done. Now we're gonna tell the world. You can tell the world about this. You can tell the Nation about that. Tell them Jesus. Yes. He brings joy. to my soul. Sing it again. Brings joy to my soul. You can tell the World about this. You can tell the Nation about that. Tell them Jesus has come. Tell them that the Comforter has come. He brings joy. Joy to my soul. He brings joy. Sing it again. Something in my heart. Something in my heart. Like a stream running down. Makes me feel. Makes me feel so happy. Here we go. As can be. When I think of Jesus and what He's done for me. Something in my heart. Church. Now we're going to press along. Here we go. Press along, says press along. In God.
of the battle, the sweet of the victory. Sing one more time. The heart of the battle, heart of the battle, the sweet of the victory. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. You have been excellent to us, Lord. We just want to bless your name. And all that is within me, bless His holy, bless His holy. Sing it again. His holy name. And I want to bless your name. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His Lord, Bless His holy, bless His holy. Sing it again. Lord, we just want to bless your name. Lord, we want to worship you. Bless the Lord, my soul, and all that is within me. Bless His holy, Bless His holy. Tatuso atuai litasongangana. name. His holy name. Ia mia leatua, mai lomuanana, via lo, na sua Yes. Let's sing it again. Ia via leatua, mai lomuanana, via lo, na sua papaia, sua papaia. Yes, why don't you sing him a new song? We're going to worship him right now. Let us all worship. Worship you, Jesus. Let's sing him a new song. Hallelujah, Lord. Lord, we glorify your name. Lord, we glorify your name. Hallelujah. Hallelujah. Oh, you're worthy. You are worthy. Worthy, Jesus. Let every nation speak of your name. For you are worthy, Lord. You are worthy to be praised. Oh, we worship you, Lord. Oh, we glorify your name. Hallelujah, Lord. Yes, Lord. Let us dwell in His presence. Let's just continue to worship Him. Hallelujah, Lord. The Lord of Lords.
Let every knee bow. And let every tongue confess that you are Lord. Yes, Jesus. And we believe that you are here. Want to exalt you, Jesus. For who you are. Your name is above all names. You deserve my worship.
deserve to be praised. Lord, we just want to glorify you. We want to give you back the glory. You are holy. You are holy, Lord. Yes, Jesus. The name above all names. Yes. So stand as we give back the glory and the honor. Yes. Verse 1. My soul yields to you, Lord, and everything that we do. I want to thank you from the inside of my heart. Lord, we clothe you with the majesty, with everything that we do. We want to dedicate it to you, Lord. Because you are holy, and you are holy. Yes, Lord. Ia foi Senhor. Ilo suafa e sililea. To God be the glory forever and ever. Love you, Lord. Hallelujah.
tau chia lo lo fa chama. Kama ja sina fio ma tu lo choni ne ya. Wa de ai lava se me ni lo lumo la sina fanga. O ma tu fa na watu ya che ore ne ya fiafi. O ma tu watu tamara fa fitai ya che oi. Wana le sei no lo walofa e de mapai no mato tau numero ya mai ile aso tamo mole na tau sanga ia cha mai fa ba ba ma tu la fa fitai cheli ba fitai lo fa ngai na no fa fitai na la fa na o mapai ai no mato tau tau la wa fiole ne ya fiafi o mapai ai no mato watu de fa fitai ai mai sha lo vi ngai na ya vi ai Hallelujah, Lord. Kama fafi chele. Fafi chele ina le nganga pa iyo la wa pia yo matu tangata. O matu la ngona la fa unga le ya pia pitama. O matu la ngona la le ma la mata ngo pia tama. Kama o matu la wa fio. O le binga na la fa na tama. E batu tele o matu loto tama. E fa pale ayo wa ole tu pale binga. Ole tuat pulu le binga, ela ayo le binga chama. Ajawia na mato fa pe ato lo binga lo malu le pai chini chirese. E foi a tulava le ya joy. Ono Yesu mato wona malawa twai. Pati yo le ma hallelujah. Awache la hallelujah. Oh ma de chai mi ta to ke bala udia de mamalu le tua. Wana jaimi jato te valauri aile mamalu ore tua. Apa isa ele. Nau na la tau sanga de mamalu ore tua. Ai ale ne tau sanga. Ai ale ne tau sanga. Ke awa te mana mai de mamalu ore tua ta mamalu ai oi. Hallelujah. Hallelujah Lord. Ana fete la yes le tua la upu. Ilaisha ya fasu nua fa ipo evalu. O Yehova lo ngole. Amen. Olo mamalu au telea batua jetas. Malo winga foi. O telea batua kupua bata. Amen. Awa te mana vai mamalu le tua. E fa mamalu vai le tangata. Ele ai e mamalu la le tua. Wana le tua mamalu. Hallelujah. Ai te mafai tatou. Gato te bala au le malo le tua, langa malo le tua lo yai manuia. Malo le tua lo yai le fine mu, lo yai le salo tonga, lo yai le oni, lo yai le be au malo le tua. Na te suia lo tulanga malo tulanga. Al malo le tua na te suia me au malava. Hallelujah. Sai la te na le tau sanga la. E te na malo le ale tau sanga le nei. Ale tau sanga le nua fe nua fa. Ye na watu ni mamalu ole tua. Ai mana mia manuia le tua na malo le tua. Ai manuia fida mu na. Ai mana mia shalo tonga na ni mamalu ole tua. Hallelujah. Ale kare shiele ne ya fiafi. Ale meta tu kele alanga atu na ngando le langi na le pau ale nganda e shila fia le tua. Hallelujah. Ale meta tu kele alanga atu na ngando le langi. Wala wina le mamalu le tua fia mai. Awa fia mai mamalu le tua. E fa manuia ya joy ma. Hallelujah lo. Amete le ngana tua le langi. Hallelujah lo. Hallelujah. Hallelujah. Shangara la mande kono lo hete. Ikede ke papa kono no ma. Chate kala lo honde kamba lo chike. Chate ke papa lo honde kono no ma. Chate na la leko. Chike no lo honde kala lo nando. Chate kala lo honde kala na mama. Chike na mama lo hete. Kama hallelujah. Majo ke manawia lo mamalulea. Majo ke manawia lo mamalulea chama. Kaya mamalulea lo mapio. Kaya mama dia lo pana. Kaya pata lote lo pana. Kaya ile bila mua lo mapio. Lo pana. Hallelujah. Kaya mamalulea chama. Hallelujah. Chuyai. Chama. Hallelujah. Chuyai chulama lo pana.
mātou o iai o nā oeole. Upole ola lo mātou utua. Mātou alalanga o mātou pepese. Mātou vi ia oe lo mātou utua. Awai e tatau ia te oele vi inga. O le whamanu. O le aleluia o le osana lo mātou utua i le afiafi le nei. Nā matanga le nei tausanga whau o mātou savalia lo mātou tama. Lea e te alofa mai pēa ia te mātou lo mātou utu. Whauau mai pēa ngā lua e ngā paia i le nei afiafi. Se ui na whauina le nei tāpua inga. Maua lunga i sovi inga. Ona o Yesu. Ala langa le whanau e le atua. Amen. Hallelujah. Praise your holy name, Jesus. Hallelujah. Ki whamalosi a te oi le nei afiafi. Tusi rea Peteru. Ta upu e 5. Alono whai upu e 7. Whapea me whai taunu. Ia tu ina atu, ia te ia. O mea uma tau te pole ai. A wao lo manatu mai o ia te o tau. Amen. Reo whai mai ia le tusi rea Peteru. Mai ia tu ina atu. Mai ia kuu uma o mea ngai ke pole. Po ngia wai ka alafu. Po lo fale. Po me ki ngai ke pole kai mingi. Le ua savadi le lua fe lua fa. O ngai ke pole ia upiri. Po lau ka vale ngau piai. Au ke pole. Ala so fuare akua. Le fa me ku aku mea uma ile atua. Au ngai ka ko pole. O le lo so fuare atua. E mafaya o na faya o mea uma. Ila ngā ruenga. Awa pefa ngai kau fai sau pisingisi. Ku ile akua. Sire ai se me mafai a e kakalo ile atua. Ele o ngei, ele o kaiau, a e kadi mea ele atua ilo manga. Amen. O wan mea o le tuu ili tatalo. O le kianga o mea uma. O le tatalo. Ele ai se me kusa marikano. To se me te mana o ai. Po sa ngakau i sau whanau. Tulau le fiafi. E kuri vai ele atua. E kari ele akua ele whapere tari. E o foi los furuai. Pe e wha maoni los furuai. Ke vai ke lakul peng. Sole. Ele ai inkoe o ore, inkoe mumu. Kua i. Kele le mea le peng. Nanga wha maoni le atua. Amen. Nanga le pero le upo le atua. E moni ama wha maoni le upo le atua. Pe a whai tātou te tari tonu. Maustai. Ma whaalongo le upo le atua. Whamanuia le atua lau whainga tauranga ne fiafi. Le pozzo, le mawolo ayana hoa, mapele malosi, milona malosi ya o miloa. Se fa oko a oe, isea. O mea uma o etoma. Aolele.
ma whawhitai tia taulanga lau whanau re ni fiafi talo whapaia ia le taulanga lau whanau ia I la tauna la foina la tau taulanga le ni fiafi mamanue ngaluenga isinisi fea lava se mea lama ni tupero mātou tama talo whamanuia ia tila whamanuia mātou e kalesia mai lava se wau pito mutua se wau pito I titi talo fai ngaluenga tia kono fai pea lea sa ma lea sa whamanuia ia tila la tau fai lufilufina le se leni a wale atina ina lau wheau ma lau ngaluenga whamanuia ia tila I le poto ma lea tamai ia tila tau a wale lufilufina le se leni lo mātou tama ia mai oe toenga le ne ia fiafi ono o Yesu amene ma amene Sauniga lo loto ta pena lo tangata. Sauniga o whaamanatunga. E whaamanatu mai aia I tātou o tangata whaatutua. O whanaua le tua. Le taulanga na tā pena e le atua e ala le soifua o Yesu Keriso. Tātou te whaamanatu ina ai. Lona matautia ma lona silisili ase. Na whaailoa ai. Lona le leima lona alofa ia I tātou. E ala I le maliu e Yesu Keriso. Mātou walau lea tua nei vaenga o le Sauniga. Tā pena I mātou te talia le whaatusa. O le tino ma le toto o Yesu Keriso. O le soifua na ofo ina mai. O le taulanga tasi ai afe. Na tā pena e sui tūlanga ai mātou. Wa ta ua I mātou au whanau, o a tali I maa whawhina. Whaaftai tele Yesu Keriso I lau maliu, whaaftai ta mai le taulanga, mātou te talia ma le nganga wha maualau, ono o Yesu. O nai upu e tai ala ina ai, lau tali suanga I ala I le whamanatunga ni e fiafi. There is protection through the blood of Jesus Christ. O lo I ai le malu pui puia I le toto o Yesu Keriso. I le anga inga mai o le soifuanga I le vala aua le tua. Na feta lai le tua I anoa. A o le ano manu o I ai le hola. O lona toto fo I lea. Aua taute ai ai. Anga inga mai le soifuanga I le pale whenga I ai o le tua malona nu o Israelu. Feta lai le tua ia Mose ia le tusi le vitiko. A wa o le toto le ola o le tino. Wa o tu ina tu ai fo ia te o tau. E fai ia I le tongi ola mo o tau lunga o le fata fai taulanga. A wa o le toto o le mea lava lea e fai ia le tongi ola mo le tangata. Ufa mana tu mai le tua mo I tātou. Fai mai le tu stala e Peru. Ana le ai se wha malingina o le toto. E le ai se wha manga lo ina o a tātou wangsala. Whai mai le mole mau. A le fo mai o Luka. Na ia tu si ai upu na whecha lai ai Yesu. O le whea ngainga fau lea I lau toto. O le toto o le whea ngainga fau. Ua wha malingina mo o tau mo tangata umalava. E whai lea matongi ola ma le wha manga lo ina o wangsala. Wa toi whawhangu ma toi o mai o mo I tātou le nei tau sanga. A o alo atu lau fo launga ma tātou savalia. Le amatanga o le nei tau sanga. E ka le sia tātou te mana o mia. Le taita inga ma le mana o le toto Yesu Keriso e malu pui pui ailo tau soifua ma le tātou wola. Whai mai le tala le atua na whai a Mose. Whai le nuu. E wha penana vali pou o whale ma la au wha lava I le mana o le toto. A o le taimi ia fio mai ai le atua, vai atu. I le toto lea o na sopo loa lea. E ka le sia. Wa lua afe tausanga talu ai talu na maliu Yesu Keriso. O lona toto lea na malingi sa taulu. E o mai le afiafi le nei. E le o mawai lona mana ma lona matautia.
O lo ia ile puipuinga lea ile mana o le toto Yesu. Ta fefe ile na aso. Ile tangi sanga i tangata ile imawhai o na kawa i la tau ile toto lea. Na sopo loa le malanga le maliu ma le oti. Ina ua lātou vaaia le toto lea au Yesu. Le toto manu sa vali ai pou o lātou whane. Ai ai tātou o tangata whātua. Pau au lea ia ea apa atu i lau whātua. Ma e whai atu i lea tua. O lau toto lea ua au talitonu i a Yesu Keriso. Wa lava lea matutoe. E whaamangalo e whaamama. E pui pui ma leo leo ai. There is your security in the blood of Jesus. Wherever you go, you are covered by the blood of Jesus. Your shelter is covered by the blood of Jesus. All you need to do is just reach out by faith and claim the blood of Jesus is more than enough to cover you, to cleanse you, to purify you, to set you free. And let the blood of Jesus secure your household and your life. Sauniga lo loto ta pena lo tangata. Ai tau aoina na e ta ofi lea. Si e tātou ta lia whatas. Even
ia ise mea na te mawhai o na whaate ise mai tātou le lofo le atu. Ale whaamanatunga lea o le toto ma le tino o Keriso Yesu. E whaamanatu mai ai o i tātou o tangata o whaamangaloina. Na talia ai tātou e le atua e vei tātou ma tali I ma whawhina. O le whengainga na ia whaia ma tangata, soifua uma ma tangata whaatuatua. E ala I le soifua o Yesu Keriso. Lua afe ma le lua tolu wa tōnai. Lua afe ma le lua wha, this is a new year and this is a new beginning. Whatever was happened in 2023, that's gone. This year will be a new year for you. You need to stand up by faith and make a confession, declaring the blood of Jesus. You cleanse me. You set me free. You deliver me. You guide me and lead me. This year, I'm going to conquer the devil. I'm going to live a victory life. O te le toi ola toi lalo. O te le toi ola whaiaina. O le au manu malo. O na wia te au le mana o le toto Yesu Keriso e mawhaiai. O na wha mama, ma wha sao loto, ma wha mangalo. Lo tangata I mea le anga uma. Ta pena lo loto. O te fia wha manatu ia te oe, there is a divine protection. Early in the morning of the brand new day 2024, 3:30 in the morning, a 19-year-old boy gets shot in a car not far from where I live. What I'm trying to explain to you, if there is no blood to protect you, there is no protection over your life. Church, don't take it lightly. We have to live by faith and declare there is a power of the blood of Jesus everywhere you go to cover you, to protect you, and guide you. Hallelujah. Bala watu pe mfayun tatu tutu la ifantasi. O pue masani ai le nei Sauniga. O fo ina o mo mai le mea na o tu ina fo ia te o to. O le lava po na fa la tai na ile o Yesu. Na ia tango ai le areto o ia fa fatai. O le tofi ai le ma fa atu. Ina tango ia ina ai. O lo tino le nei wa tofi ma sui o to. Ia o to fa le nei mea ma fa manatunga ia cha. O ia fa pe fo ile ipu ina wa uma na ai. O fa pe atu. O le ipu le nei o le whengainga fau le ilo toto. Ia o tō whaia le nei mea ma whamanatunga ia te au ia sa uma. Tō te whainu ai. A wā asa uma tō te ai le nei areto ma whainu le nei ipu. Tō te wha ai loa tu ai le maliu le li I se ia whio mai oia. O le nei, ai se ai le nei areto pe inu le ipu le li I ma le wha le te tau. E no sala o ia I le tino ma le toto le li. A Yesu se ifo ia le tangata ia te ia. Ile ai oia le nei areto mainu le nei wa ole ai mainu fa le tau ai oia mainu I lona la fa sala ina ua le fa utauta oia I le tino le li tau ngani ate oia e te le italia le fa tu so le tino ma le toto Yesu Keriso fa ia tu sautala ia te ia. Hallelujah, thank you Jesus. Matu sauni italia lo tino ma lo toto Yesu le fiafiri nei matu fa pe atu matu italia I le nganga fa mawalalo Mato fa pe ato I matou nei o lau whanau. Whai whengainga whatasi ma oe ono o le maliu Yesu Keriso. O lo maliu Yesu Keriso ma lau toto na malingi I sa tau. Wa matou sau loto ma matou mangalo ai. O matou sau whanga ai. I le ola ma le manuia e whaavavau. Whapa ia ma whaamama. Le areto ma le waina. Matou te talia ma le nganga whaamawalalo. I le matou whaatuatua. O lo tino lea ma lau toto Yesu Keriso. Matou te talia I le nganga mawalalo. Ona o Yesu tātou talia. Amai ona whai atu leo sau whaafitai lea tua. I thank you Jesus for the power of your precious blood. I thank you for your mercy and your love and your grace. Thank you for all that you have done for us, Lord. Thank you so much, Father. Whaafitai tele lea tua I lau manatu mai. Tai lau soifua no foi na mai. Pa tai lau wala upa ia. Mau fuanga ma mana mo I matou.
We thank you, Jesus. See over our yataya for yatu lau whaafitai le tua. Just acknowledge the love and the grace and the mercy of God in your life. Pai sau whaafitai le tua. Le sai pua le opo ina mai. Wa tau le lei ai oe mau lumo le tua. Ona le toto Yesu Keriso. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. It is well. It is well in my soul. Thank you, Father God. It is well with my soul. It is well. It is well with my soul. It is well. It is well. With my soul. It is well. Elelei. Elelei. Elelei lawa tua. Mai lo soi fua moi macho le nei wa macho mawai le ola le ngato le lalo langi le nei wo la mai le ola e fa mau fa fetai wa me fa sa loto ya macho le nei wa macho sa loto le macho ala langa wa sa loto le macho tapoinga wa sa loto le macho bibi wa wa fa sa loto ina macho ona le toto Yesu Keriso bibi ya macho wanganga wa macho mauti noi le afia fil nei. Whoa, tu la mata walanga iluma lo do fuali. Whoa, tu la mata biinga ya te oi. Ona we fa sauloto we fa mangalo. We fa mama ya te macho. Fa fetai tele. Tai la fa malolonga le soi fu mo macho wala. Ba benga we fa ya ela ila umaliu mo lo to tu Keriso. To e pati o macho lim. Ta tele peso biinga lo macho wa tuolele. Le wa mafuai la mato tapoi ngai la fiafile le. O wa mafuai la mato wa mai. Wa e famanu ia ia mato. Ia vi ia o la mato wa tua. O le tua le. E famaoni la va oi. Lo suafa Yesu Keriso ala langa fatasi na ingo le tua. Yeah. Hallelujah. Amete le fatalo fai. Iro tua oi mai faia e moni lava ele lei le tua amen. Ya malo le fai Sauniga malo le fai tapoinga i le tua fa felo ai mfatalo fa tu le nei fiafi sua fa manu malo Yesu Keriso le Nasareta mai on fa felo ia tu le tai o Sauniga
Au lava ona moli atu le nganga whaftaitele, whatalofa atu ai, sio tātou tina, tātou mafuta na nei afiafi tina ia Eloi, Yeriko. E reo no fo ian fo tāwita e sio tātou tamara au nga le atua. Me fo inisio fuafuanga le kālesia. E pe ona malanga atu ai o ia i au se tāria, i au se tāria. Ia o loo moli mai o nā lofaanga i le kālesia. Lo fa pena na lo fa tele mai o ia. Malona nau te inga. E fia mafuta pea mai tātou. Ono o fuafuanga mpolo kalame fa tātia le kālesia. Ia o mafua i ona tātou le mafuta. Nei a fiafia e fa aftai le atua. Lo o fa pena ona tātou mafuta maritina. I le anga le leima le alofa o le atua ia. Ave se pati tele mo le atua. Nei a fiafi. Atua le au e. E ia tātou ai te malo whapenana whasauni mai le afiafine nei. Ia le ana a whaatapena mai au whapenana whai atu nisi o tātou wholanga. Whasilanga mo lo silafia mo lo tātou iloa ia. Mole o lai te mua ia o le ali ile o blessing tu lolo. Whasauni mai lana i te ma ia o se pese whapenana vi iai le atua. Umal pesa blessing ia ona so o mai le tua ma le sau group numero 3. O le sau group le a sunga ia lopa. Sunga to ina ia matai. Ia o se siva faitanga la latou ai tema. Ma e le siva le ona so o mai le sau group numero 2 sau group sunga ia fe au ia Paulo. To ina ia Filifilia mai se Paul tu i malo. Ia afa pe ia inisi ai te mo fa pe na on fia fa tau nuina. Ia le mau le ava noa o le numero fa ia o le ai te ma sa rona o sei so tira makeni ia o se pese fo ia la ta pena e la tau. Ia fa pe na fa ta pena mai ta to ai te ma ia. Fa filo in fa ta lo fa tu ne fia fri so fa manu malo o Yesu Keriso. Na tu o so fa lava le un fa ona ta to filo in poto ai ne fia amen. Talo fatu sunga I fai au mo lato faltua. So foi sunga I to ina mo lato faltua. Ia o vasenga I ti a koneri I mata mai ta I o faltua foi mo lato wali. Fa feiloa ia tu ia te o e sua famanu malo Yesu Keriso. Ia e lem fai on fa angaloina fa talo fa na yo tato tamam tina matutua. Tamali foi in fai launga. Ia o fale upolo tofinga. Fale tua matau se o lava ine malo se le kalesia. O alo mawhanau, whawhiroa I atu mwhatalo whatu, kere suafa manu malo o Yesu. Ia whawhiroa I atu fo I se ua mwhai on tātou whaitaulanga whatasi o se aso o se taimu muani nei o tātou whiroa I mafuta ai, tātou whaitaulanga whatasi nei a fiafia, whawhiroa I whatalo whatu I ate oe le suafa o Yesu Keriso. Nā tua tātou le whiroa I o se ingoa se kalesia po o se suafa o se whaiwhi au ia, ale suafa lava e siri suafa uma le suafa le rio Yesu Keriso. O ia le o tātou wheiroa I ma mafuta ia whaftai le atua. Se lao le leo se ava noa mwhai on tai mai lo soifua mo se tātou wola. Whai on tātou mai whaatasi tātou te sula le alofa ma le anga le leo le atua. Mo le sirafia I o le aso saha mua le nei o le nei tausanga. Amen. Whaamarulu atu fo I o nao. O le vai aso na te nei po le asasa wa penana. Le mwhai ona whaatau nuina I se taime e pe ona tātou mana na oai. I le tātou Sauniga. Nis fo yo fuafuanga polo kalame whaatatia le malo. E mai se fo yo o le kanso ia. E whaaftaia I le atua. E sao ale upu o le afionga pa ia le atua. E siri ale toa. Na te pūleano na loto. Amen. Na ilo le toa. Na te a ele olo. Amen. E siri ale tangata na te pūlelo na loto. Na I le toa na te a ele olo ia. So I wha umatu se wha matalanga I se staimi ona o lawanga I mai la tou. O wha alolo. I ora o sunga ia vui e suma I wha solosolo. Toto ai te mo ia wha mole mole. Ia awe spate vi ai le atua a wha penao na. Pena mai la I te mamua mua ia. O se pese wha penao na maulunga I se vi inga o le atua. Amen.
Blessing o Sauni. Ia tu fatasi lo au fa filoa e sunga ia blessing. Ia lava mai pela won sai. Le toi titi lava a mai al chapenanga ole. Fa moi moi ne fief. Fai list tangata na yo tafa excellent Jesus. Fai chalna excellent Jesus. Ia o tapen penal vaina lea, vaina lona lua wha mon mole, e mo mia lava tau sia me o tātou taimi, wha mon mole. Ia tu fatasi lo ao ave sepat tele fa feloi. Blessing to lolo. Ola tau tu lava ia le ngola na pese. Oh
Ia le tua whaftai blessing mo le pese matangofie. Ia o lea wa yaisi swinga lai tito tato ko kalame. O lea la whapenana te so mai mo le pese a Sharon, Jerry ma Kenny. Yo ta pena mai ia whanau ia mo lato pese. Ia e lavas pale mai pelo on sai. Me tele popo. Pakia! Yeah, excellent Jesus. Testing 1 2. Testing 1 2. Testing 1 2. Ia mele awe lo sa popona whawhelua il whanau. God is good. God is good. All the time. And all the time. God is good. God is great. Every day. And every day. God is great. Amen. We serve a great God. We serve a faithful God. We have made it through the first Sunday of 2024. And we just want to sing this song to give back all the glory and honor to God. It's an old song, so if you know it, you can sing along. Thank you. God bless. the only reason I live. And oh, what a reason. Jesus, the only reason I live. And oh, what a reason. There's nothing in this world
si o nene o langa e famali e ina lone ngalala Yesu o le ponga yo laola uana Jesus the only reason I live, and oh, what a reason. Jesus the only reason I live, and oh, what a reason. There's nothing in this world worth living for. It only leaves you empty and longing for more. Jesus, the only reason I live. Jesus, the only reason I live. Jesus, the only reason I live. And oh, what a reason. Yesu, amen. Toi fala po alo pati, toi fala po alo pati. Ioi, e moni ai le aia seisi mafu anga o soi puangale nei. Jesus is the only reason why we are still exist. Amen. Wana o ia lava le pongai ma le mafu anga. E o mai ele taimine nei. O lo e soi fua lau le leimo o wola. I le alofo le tua o la so mai ma le tau tinonga ola. Ale tua fine po le paltua ia sia. E wha i loa ai le mataptio le tua. Amen. Pasau pati evi e aliali inea fiasa. E la ngona lava le fia ma le oli i le atua le nea fiafi. A fai e le atua se va venga po se mea leito no lo ainga. Le a me le whapea i fai lon. Vi a ia lo loto i le atua. A wao lo soifua o ia e ona malo si malava. O te fia moli mau ini mea e tasi ale mea, e tele mea u fai le atua lo ainga. A e tasi lava le mea o le a o moli mau atuai. I le tausanga o mawai. Sa whapeana na tauto whatauto li aile tamaita ilea. Ia na mawatu whalmai ia o na tau fia le o ia. O te leiloa foi po ale alma i wa mawai o ia. Ai beta iane wa mai ia susuenga fo mai. Wa maua o ia wa amata na maua o ia rheumatic fever rheumatica. Ia ele ai nyo o iloa ngai ko ainga mai whapengei. Pa wala utalon fai le atua o e te providina mea uma. Ta pena mai fo i o e ta ma fo mai e ta tau masa ili nga le mai o la utama. Ia sa whapena nga lue lava le anganga o le atua. Sa ta pena le atua fo mai le mo ia. Sa tali le atua e te talo. Ia ona fai lea ua fai ona tonga fitinga. Ia ai mai se o le ate ai tua. Ia ona alu le tua se. E fai e atu fo mai fai ai. Ina ua alu an fai ngana tui. Peita iane ua iai le suinga. Na ova aia suinga e tele ia sei. Ua amata o na salu lo na vai. Se ivane pa ia on mamalu neia fiafi. Ua amata o na belo na lima. Ua amata foi. O na taule mangingo lang kaukala. Tulou. Ia e tu atu lava i le atua.
sa mai te au. O te whatata noa, whaftai fo i o mātua i a miskopa ma maioa. Bene ma mara, pe o la ua la tauia, sa fautu aina au, e whaatala tala noa la utama. Sa talo atu lava i le atua ma whaatala tala noa, tasi lava tala sei ele aise mea, ai peita iane, o a unga ia masuinga o te vaaya, malona tino uwalu atu lava. Ia sa whapena loa o le mai, angal mātou sa grupi se tasi o aso lulu. Sa whapena ana mau atu lo mai tamau le ainga, ma whaatala noa ia sei. O ina, na tatala ma ia ile loto sei. Le mea te whonu fia mun maua, o le ti Apollo. Wa tama whaile ti Apollo e ta au fila o tama mai lana au nanga. E ala lea i lona vae wasalu, o lona lima, o lona nutu, se i tulo, wastara lang tautala, wale manino. Sa whapena ono whata, ia, te talo atu lava ile atua, ai whai mai i le anganga pa ia, ma te oi mātua wha le anganga. Ona maolea e, ona walea ma awese au tamai, i mātua wha le anganga. O ina leana, a wala mai aile, whaamālolonga sili, wāwenga te tele. I le lua vai aso lea na te talu ai, ma umana whaiala na kiliva il tina, ia eloi, o inano wa ai aile suinga. O lana tautala wa amata o na toe sau, wa toe amata nkilia. O lona lima foi wa amata o nga yoi, wa leso iai se mea foi lele, e ta ofi mai le whainga o whi au ia te ia. Pe o lesi mea le nā. A o lantala e te au. Mom, I don't want you to compare me with other kids. I don't want you to compare me with other kids. Mea la nā leo te whia moni maua tuai. E a vatu ai la unganga whaftai. Lea, o le whautuanga le tina ma tamai a maua. Aua lava ne o mātau fia sei mai le pesi. E pe o le mea lea lewa sau ele ti Apollo e ta mawhai e ta aufilo na ngutu. Aua ne i matala ni upu. A pe o le talo lava lea nganga pa ia malana soso ansili. Lea ua tau tanta mai. Wha wau pe al ngā luenga sei ele e muta. O sei ua ofo lava lo na ola. E tau tua le ngā luenga lea tua se ia. E o lava ele taimi e muta ai. Ia o lau tau tinonga sili le nā e nea fiafi. O lea ua whaamāloloina sei, wa pe a whaina whai ele atua i lau ainga ma lau ainga, e whai ele atua i tātou ainga uma. Vi inga fo i le atua, ona o mea sili ua ia whaia, ona o Yesu. Amen. Whaftai patua mo le tau tino ngola, o lo tātou au auna i se atua whai wawenga. Amene. E o mai le taimina nei ma le afiafiri nei e leo ma vae le mana ma le matautia o le atua. Pai mai le upo le afionga le atua ia te oil fatua tua e peo le fatua sinapi e te wala au le maunga e aluese e ma aluese. Amene, au ane e wha vai o a mea tupu lau soifua mo le tātou wala. O lo soifua lau atua o ia o le atua na te whaia wavenga. Amene, o le la so mai ai ma se tasi o aitema. Tau tino foi ma wha iloa le matautia o le atua. A tonu e te wawa ai e whapena na whealo luai toa tasi le telo taimi. O lona loto malana te talo i le atua e fia mafuta umi i siona a inga po siana mana mea. O nei vai tau e fia whai loa ai le leio le atua. O lana te talo e whai le ao ma le po e le mapu. A lea ua tali mai le atua ua maua fo i sia vai tau. E whapena na whai loa ai ma mafuta ai fia tau tino le leio le atua. Ave sau pati whai loa ai i le sisunga i le tai tia kono. Malolo faltua. Ngalu le lafa. Male faltua le fiat. It is well with my soul. Vi ia le tua nea fiafi. Mo moana whaatalo whaatu i le tamama tina whaaleanganga e ui lawe leo whaatasi ma tamama whaaleanganga whaatai le atua no nea fiafi mwhana maua nea wanoa le ngata fo i leo sui taitai mo lato whale tua. Ia malpa ia lasi fo i o tato e kale sia.
O le au le tae tatou pa ia ma tatou mamalu I lalo nei. A wa lava le mamalu mal pa ia le atua le sa tatou iai nei aso. Whapea ono tatou fale ai. I le nei afiafi whapea, ai o whapea nisi. Ai o se kenge foula ai. Ale onu po o lawa iai ia o loo ingoa o lili fui maono. O au, o le to alua whai poipo lea li I lea. Ia, o te sau mai Hawaii, o loo whapea o na iele maa whanau to atolu. E na o tamaita I umal maa whanau, ia ua whai a ingal to alua. Ia to atasi I lea o loo tutoi, o whapea nao na alwato I lea onga le BYU. Ia ile nei afiafi, ua whapea o na fia whaasoa tu fo I lea ngā le male alofa lea tua nei afiafi. Ono nei ava noa matango fie male nei ava noa le au maua. Le au maua. O le upu lea fo I lea whapea ona tau sua ina nei afiafi. I le lua afe male wha. O le taimi muli lea na ngata I le mawhi iloa I matamao le ainga. I le taimi o le kirisimasi matau sanga fo. Ona mato malanga le malwhanau I Hawaii I le lua afe male lima. Ina ua whapea ona malanga atu. O te mana tua lava o Januari le sifu tolu. Sa whapea ona mato malanga atu ai. Na sua ina la ia leo le apostolo ya Williamu. E whapea ona whaia se talo lea mo I mato whapea ona malanga atu. Ina ua maua sewa noe le aso. O te tatono o lana talo lea lawai whapea I maa wa a inga fo I lea. Ia alu, ia sau, ia lea lo oli lawa tamala inga I lana whaotanga. Ina ua maua lawa noa. I le whata oto le tolu o lona whai upo I lima. Sa whapea mai ai ia le apostolu. Awane I whaalango I lo lava ata mai. Ai ia whapea. Ona e whaalango atu I le atua. Io wala uma. Awa o ia na te whaia mea uma te fia iai. O le mau lava lea sa whapea ona whaatasi mau I taimi uma lava. E wifo iai niso taimi sa malanga atu ai ia le apostolo I Hawaii. Whapea ona whailoa iai. Ia whapea fo ona malanga atu tina ia e loi. Ia whailoa I fo I Hawaii. Ia manisi fo I sa whapea ona malanga atu. Ai o taimi o mai mate whailoa I male apostolo. O lana tala lava lea ia teau. Ia pipi I mau lava. Aua le whavaivai. Pipi I mau. Aua le whavaivai. Po whea lava le mea te tapua iai. Ai ia sila fia le tuolo. E aluatu malo loto atoa. O la ia whaia lava e ia mea e whapea ona e fia iai. Ia lea lava lau fia ia lo po o nei a fiaf. Ia. Ona o whapea ona o ma whaatasi. Ia. Ole ma ai tema nei afiafi. Ua whapea ona whaingoa ina. Ole himene tatara hapa. Ole mata mamatua. Whaipoipo atu leo o ia I se Tahiti. Ea mai Australia. Ina ua tausua ina se pese fo I lea e whaiela I tema o mana o ata mai fia siva. Walantalenia leo le siva. Ia. Na sueina la ia leo le pese nei e whaapea la pea wha Samoa ina o le pese le nei mo o tau o tangātai o le whailonga leo lo ua lofa ia te o tau aua ne I o tātou whaamuta ina lo tātou tatonu I lea tua o ia na te taitai ia te oe maau I le nei la lolangi salamo e whamoe moe o salamo leo po So mai lumai fa moi kau fai sala mo mama ua ia lata mai ia le malo le atua e tatou te leiloa le aso ma le tuaso e whaapea ona o mai ele atali o tangata ai le ngata I leo le taimi leo whaapea ona toi fo I mai ai ia lo tatou ali I whaaola so ole autula le nei pese ole salamo o le taimi ane o salamo e masangianga o whaalonga le ali leo whai tangata so salamo at kaimi ngai mangule maule vanoa
Ia o le la la uta salamo le taminei. Salamo le taminei manu o mawala manoa. Ia o le ma ai te malela a fai wa fia lava wa vai wa sau lava ilunga ia su ia pasta e fai ia o ma ai te malela a fai nei a fia ia e fa fo ia le vi inga ile atua e fa fo ia le vi inga ile atua ona o te taiton ia o lo wa samul muli fo ile nei ia fa pe ona avatu ai taleni o nei taleni fa pe ona tu ina mai ia ua pasi aku I ka maiki taleni o la toia le o fa wa wina ai se mata mfai atu ia nei a fiafi po ia I lava ni taleni o le o to ia ma ua fa pe ona vi ia ile atua Hey,
mafau le siva. Sa afia finga o le anga le lei o le tua lo soifua mo lo tātou wola. Wa lewa na usu o le se taiti a kono le pese foi lea. Ta fia wa aia atua wa sau. I le se mai o pe au. Ia leu o mwhai gon nia piafi le anga le lei o le tua whaptai lau sunga. Wa le aitema mata ngofie. O tātou tonu mai le aitema mulimuli. Ta pena ia le sunga le whai au ia muli anga. Ma le sunga le toina ia. Mataia, ta pena sunga le whai au ia panapa. Ia, wala watu ilo. Sumoia, tu patase o ao, pa feilai. Siva me tautia me la winga ese. Ia le ri le. Ka tonu ia le. Ai kema muli ngi. Kema ngi. Malta. Nei ama se te sa. Ala le siva i ka pa te sa. Ala ro ka. Ko. Ai ama se Kasiraba la kema wa. Kaue, kau marco, pole malo marco. Ya, familia marco. Ya, ya me ya bilia de tu, ya kema. Con el familia de tu, mai mo. Pau por de tu, pa na ya. Amen.
are the best. Bugi manda vai ko te vai samuri, rei na na mata na tini ko va vina. O le atua le te au auna i ai o whemai o le atua o le amatanga, o le ngata anga, i leiso na iunga, o ia o le atua soifua. He is the Alpha and the Omega, and He is the best. Amen? Ala me te le tula i mai lo nia fiafi pe awha pea o e te talitonu. O lo atua le te au auna i ai o le atua silisili ese. O le atua le na ia whaia vavenga te tele, na ia wha ilona na matau tia, ma tai mai o na tau sanga o lewe e amata, lau fo longa le tau sanga. O le atua le te rua malanga whatas. O lewa e whaafonga, ma e vava ai ma e sila sila. I ai tema e whailo ai le matautia, ma le lei o le atua. O le atua le nā o longa lua mai pēe, o mai lava i le fiafili nei. O ia fo i le na te avatu ia te oe, le taita inga, ma le whaalinga o lau sāva linga le nei tausanga. O ia o le atua o le ola, o le atua na te whailoa ia te oe, mea tonu umalava e ala i le nganga pa ia o le atua. Lewa e tapena Sauniga lau loto. E le ai saisi mea na te avea o i leisi mamao lau sāvalinga. Wana o le upu o le atua e whailoa ia te oe mao. Le silisili ese o lau atua lea e te au auna ma o te tonu ia. O le atua e le aiso na ngata anga. O le atua matautia. O le atua silisili ese. O ia le nā whai mai le upu o le atua. O le atua o lo soifua pea. E o mai lava i le fiafiri nei. Sauniga lau loto ta pena lau tangata. Au anei tutusa. Lau sauma lau toi fo. Ia e fai ua whaamalia ina. Ua wha inu mia oe. E ala i le fisosoni o le ngang pai. I lau whaafonga i le upo o le atua. A me le si ai au au ia te ia. Pai atu ia te ia o ta pena mau sauni. E talia o peta lai mai. E ala i lau upu le ia. Oh yes, Jesus. Hallelujah. Toi pesa iai. Yes, Father God. Yes, Jesus. Lift your voice. Hallelujah. Apena lo loto. Talia la upo la sua la sunga su tai. O io la fa perana mana vaina. Ya la tua mo tato. O la tua la pa uma la. Ma to fa longo tanga to poto. Ma to talia pai. Ila na oh, mai malau fata lai mai. E ala ila o hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Father God. Oh, yes, Lord. Yes, Jesus.
Hallelujah. Yes, Holy Spirit. Yes, Father. Hallelujah. Tala tu lo loto ya te yele de ya fia. To usuina au le. Tala tu lo loto ya te ya. Ona na wa tu ya lo loto ya fia fia. Matanga lo nanga ngapaia se matuara. Sai pa yo tato loto ya fia fia. Ela é gente tato fa mo mo. Si ya tu ya yo wa ya te ya. Ya swa malia ya te o ele nanga paia. Se ma fai una suia tato. Se ma fai una suia tato comata. Sei bana. Ale quando la fai. La fa una mamma. Ola fa una le alze per fetai. Ola fa una le alze per fetai. Pati le au fatele se pinga moia le afia frene. Ola matau taulanga pati le e fa foi le pinga ya choe. Awa matau mauti noi le afia frene. Wana o e lava nga pai ola matau fa moe moe. Ele ai se matau te fa lango yai. Awa na la fio lo yai fatasi mai matau. Ola fio lo yai le nga le faringa. Le nga le upumoni. Le nganga le potso le malamba e te fai loia ai matou le finangalo le tama o matou wala ulia pe o yai o le menei o e fa wa le taitainga le sauniga ma le mafutanga lau fa nau le afiafile nei I fa pe no na matalo matou loto ya te oe fa tanga pe lo afionga ngalue mai o matou tangata fa ai loia ai matou le afiafile nei le finangalo le tama matou wala au lau fa unga se e fau ai le fafonga ma le falongo la we kalesia ai mai sei macho uma le afiafile nei bala au I lau faunga e fa pena na fa tumu ina ilo nei tangata fa tawa fai mala ba o le fina ngalo tama se ia moli nauna lona fina ngalo I lana fa nau lana e kalesia we wo mai le afiafile nei we la tolo mai mo tap ai mai lungo penga te fai langi fa pena na macho Maua fatasi le afiafile nei le mana ma le faunga mai ate oe talinga fia falongo I matou le afiafile nei anga paia a fa pena na Sauniga la upu mo I matou le fa pena na ola yo matou tangata au na ya ate oe maua lunga se ingo la wa fio lo matou tama pati o matou lima pa tele pesa uvinga fa manuia oe la we kalesia Pa maria lau fai pese lau ngalulu nei afiafi. Fa penana. Awa nei tusa la mato o maila nei afiafi ma la mato to e foi. Awa o la upu. Ele to e foi fu atu lava ya te oe. Se vanga na wa fatau no ina le mena awina iai. O la upu le o la fola I le afiafi nei. Ma wa lunga so vi inga lo mato o tua to e tu fatase wa au. Pa tele se vi inga mo le tua. Hallelujah. Hallelujah! O suafa Yesu Kristo. O mato bala au atua. Tato alala mai lalo. Fafitai amene. Amene to tu fatase wa au e fatele se. Pati mole atua. Ia I o tato se upu mai da fionga pa I ale atua. Na we fafonga ma sila foi mai moi le afiafi nei I ai temo fa penona amatai nai se avea se upu foi mole mai le atua mo tatou amen o le fa mahoni le nao lo atua
Mea ua ia whaia I lo soifua mo lo tātou ola. E moni lava na te re tūlu. Tu ua I tātou na te re tūlu la fo ina lava. Amene. E te talitonu iai pe e wha maoni lo wa tua. Amene. Ave leo se taulanga pati mo ia. Mua ona moli la nganga whaafitai. Sa maa ona ngā luenga. Mai se fōi whale tua ona o se awanoa. Whai ona tu ina mai o te au nā tuai ia te oe. Mai se I tātou umane ne ia fiafia ala I le upua le atua. Nā tu e le whaingo fie. Ia e mawhaia mea umai le whaamalosi mai o le atua ia I tātou. Amene. O le sirafia ia o le aso mua le nei, o le aso sa mua le nei o le nei tausanga. Amene. O le e fau le tausanga. O le e fau I sa valinga ia whaamanui atu le tausanga fau ia te oe. E suafa manu malo Yesu Keriso. Amene. Whaamanui atu foi le tausanga fau I woma paanga o lo whapenona tapu I mamau mai. So se tafa le nei kelope. Ia mātou te ofolofa ma whatalofa atu. Whaamanui atu le tausanga fau ia te outou uma. Ia nei afiafi ia whapena ona tā pena o tātou tangata mo le upo le atua. E lei lava se isi mea mwhai ona sui o tātou tangata. Se vanga nā le upo le atua. Nei wa tātou iai le amatanga o le nei tausanga lua afe, lua sifuru ma le wha. Amene. O mawai atu le lua afe, lua sifuru ma le tolu. Nei wa amata le nei tausanga. I le aso tona I muli o le mafutanga po le fonitalo tamā sa whapena ona. Au mai ai e le ngango le atua ni upu whapelo fitanga e whapena ona wha mai ai le fonitanga tamā po le mafutanga tatalo tamā I le la tausanga. Ia e fōringa mai o se avea I e whapena ona a mata I fo I le nei tausanga. Amene. Upu whapelo fitanga o lo whapena ona maua mai le tusi a lukolo na mata upu e lima le foi upu e wha, ma le foi upu e lima. Le ala a whaitau mai e le sunga le toina. E peo I sa whapenona wha mai e ngaluenga tatalo le la tausanga le mafutanga. Ia e a matai foi lau savalinga I le nei tausanga whatasi ma le atua. Amene. Ua umala na launga, o na whetalai atu lea o ia I a Simona. I nā tutu atu ia I le loloto. Ua tu ifo ai o tau penga e mawai ni ia. Ua tali mai Simona I a te ia. Leli ie. Ua atole po ua tinga ina ai I mātou. E le ai ni mea ua maua. A ona o lau whetalainga o te tu ifo ai le upenga. Amene. Aleluia. O lesi lea ufa apelo fetanga na au mai le fonta talo lea. Ape mai tu le upenga I le loloto. O lesi ufa apelo fetanga sa vali le fatua tua. Nau le upua le atua. E o vaenga I e tolu sa whapenona whaamae ai le fonta talo tat mai le tausanga watea. O manatu fo I le afiafiri nei. O se amatanga faule nei mo lau savalinga. Amene. O se amatanga faule nei mo lau savalinga ma lau savalinga au na I le atua. Amene. Whapea tu le upenga I le loto. Amene. Lewa whafonga I le mataupu lea. Sa whapea nao na vava ayatu Yesu I lunga o le awai. O iai le vaa petelu ma vaa isi fo iso. Petalai leo Yesu ia petelu. Petelu tu le vaa I le loto lafo le upenga. Tau te maua inia. Pai mai la tala petelu. Le ali ie. Ua ao le po. Whango ngota I mātou. E le aise mea na maua. Ai ona o lau whetalainga. O le a whai ai. Amene. Se. Ave ai la mo tātou ni afiafi. Tu le upenga le loto. Amene. A whai sa papau le mea sa ta whango ngota I la tausanga. Toe ti mata ne le tau penga. Amene. Toe sa le whao. Amene. Vava ai le atua.
A matanga fau le nei tausanga. Tu ula upenga le loto. Amen. A bea tu le upenga le loto. Ma sava vale le fatu tua. Tau te manuai. Amen. Ona mauai le o tau. Amen. Tu le upenga le loto. Sava vale le fatu tua. Ona o tau mauai le. Amen. O se au tūla mō tātou le nei a fiafi ona o le tātou taimi. Nā rā tau whai e. A watu lava na o mea tā ua lo whapena ona. Mori mai le anganga o le atua mō tātou. Amen. Ti mata i le upenga mō atai au. Hallelujah. Whapea, ia whaia se swinga fou. I lo soifua ma lo wola. Amen. Ia whaia se swinga fou. I lo soifua ma lo wola. Make a new changes in our lives. Amen. Wai lai whaia swinga. Amen. Wai e ma whaina whaia swinga I lo soifua ma lo wola. A whai o lea sa tātou ele I manuia tātou le latau sanga o mawai atu. O lea wa whai se abea I mo tātou lea fiafili nei tūtū leo penga le loto leo ngawinga. Ia whaia se swinga fau. I lo soifua, ma lo wola, amene. O le fesiri lai le afiafili nei. O ai, na te whaia le swinga lea, amen. E whaina tali mai se sipo o i whaia le swinga. Whaia lea tua. Sa o lele. Amene. Ia ave le se pati tele mo lea tua. O le swinga, po le whainga o se swinga fau I lo soifua ma lo wola. O le mata whai oi lava lea oe ma. Amen. E le saufua le isi tangata whai le swinga o lo wolanga. Amen. E le saufua le isi whai le swinga o le soifua po le ola. Le ola I le isi whai au. Amen. E whai lava o le swinga fau. Amen. Hallelujah. Te o aso ia o lai titia o whapena no whaalongolongo I. I ulungari. Yo se whai pese tala lea a whapea o ngā fo I se si ulungari I o lo whapea lawa soifuanga o lo ola. Amen. I mea sani hona whai e Samoa. Le taimi ai whanau whawina I se tina. Pe ua whaola ina I se tina po ua liu se tina I le atua. Kei roa le mea ta malo e whai le fitinale. E matua I whatinga ina. Aise. Se I vava ai. Pe moni ale whaola tangare. Amen. Kei roa pesa e sa I whapena. Pesa e ui mai fo I toa I ngā wala le. Amen. Te leo ta malo loa po ta ma. Se matua I whatinga ina lava le tina. Se I vava ai, pe moni ale whaola tanga le ua ia maua, pe moni ke riso le ua soifua I lona olanga. Amen. E whatinga ina whainga le makua I whaapolonga, whatinga ina te rofe. Au, se I vava ai, pe i se taime ko mumu ale lo mtua. Amen. E whaapena me ista malolo, se whaafitai ade o maua I a tātou. Wale mena sa o vava ai e yaso ia. Tau ma whai ala si tina e whai a whi au e pe tinga I. Tau ma whai a e whai. Aisea se I whaamalie. Le loto le tama, o le tala le tama, a le suia oe. E le suia fo i ngai. Amen. Wa tala la ista malolo. A le suia oe. E le suia fo i au. Amen. Na tinga ina la si tina. Ya olai ai ele suia si. Ase ole mafuanga fo no se fi au mo tātou le fi afil nei matsalo. Ele am se si o tātou ta ma fa pena. Amen. Ai afai fo yo nete mai mo mai lunga o penga ta fai langi o ngate fai ale a mi ole. Ole afi afil nei watau ona sui. Ele tu si o tolua pe ele tu se o fale tua mo oi amen. Tātou te tūtai tō tasi lava I lumo ane no fua whaamasino le atua. Amen. E tau a tātou a mio. I lumo le atua. O le melef,
Pe ona fa au tu ese ave ai mo tatou le afiafi nei au tatou iai le nei aso samua mua le nei tausanga fou. Ia faia se swinga I lo soifua ma la uola amene. O le swinga la e faia le tangata amen. E faia le tangata le swinga o lona olanga. Faia le tangata le swinga o lona soifua ma lo tatou ola. E le fatalitali se ia sui e leisi, amen. E le fatalitali se ia sui le ami o leisi, le ai. O le mea leo lo finangalo ai le atua. Na ia mawhai o na sui ai tātou, amen. Hallelujah. Paisi pong sao ngoi. O le manatu mua la e whaape naona. Wha au yese ave ai mo tātou di leia fia. Maua mai la tus fai tau, te ora tus fai tau dea Koloselom tau pue tolu. Fai upu mua se yo o se fulu, fa mole la. Io la tātou whaafongam whaalongolongo ai. I se mea o lo whaapenana finangalo ai lea tua mō tātou le nei a fiafi ia mali nei tau sanga wa amata, amene. Koloselom tau pue tolu tātou fai tau whatasi mo le fai upu mua. Se ia whaangata I le fai upo se fulu. O le nei, a whai ua toi whatuina whaatasi o tau mo Keriso. Ia o tau sa ili I mea o ilunga o iai Keriso. O lo tie e le tū tau matau o le atua. Ia o tau loto lava I mea ilunga, ai le o mea I le lalolangi. A wā ua oti o tau, ua lilo foi lo o tau gola whaatasi ma Keriso I le atua. Pe a whaali mai Keriso lo tātou gola. O nei loa ai leo o tau whaatasi mai I le mamalu. O le nei, ia o tau whasiotia o tau tūtino I le lalolangi. O le whaitaanga, o le amio leanga, o le whaamata aitu, o le tuina nau leanga, ma le mata pea, o le ifo I tupua lava lea. O bea ia e o mai ai le toa saa o le atua. O tau foi na o tau savavali ai fo I ana mua. A o tau nonofo ai. A ona po nei, ia tu ese ia e o tau lava nei mea uma. O le ita, o le lotoa, o le loto leanga, o le upu leanga, ma le upu matanga ai o tau ngutu. Aua le whetau pelpelo ai. Ina ua tu ese ina e o tau le tangata tuai a toa maana a mio. Aua o tau o ofu I le tangata fou. O le ua whafo wina I le iloa. E whata tau ia fōlinga I le na whaia o ia. Amen. E ue whafonga I se upu maria fionga pa ia le atua. Amen. Hallelujah. Ua toi whatutu wina whatasi tātou ma Keriso. Amen. O le nei, a whai ua toi whatutu wina whatasi o tau ma Keriso. Ia o tau sa ili I mea o I ngā o iei Keriso. O lo tie I le tūta matau o le atua. Ia o tau loto lava I mea o I ngā. Ai le o mea o I le laulangi. Amen. E le ai ama se o tātou le toi whaatutu ina mai whaatasi ma Keriso. Amen. E taritonu iai. Tanu mia whaatasi o tātou tangata tuai ma Keriso. Toi whaatutu ina mai tātou whaatasi ma Keriso. Pai mai lo le apostolo Paulo sewa ia Keriso ole tangata fōwia. Wa mavae mea tuai whauta wa whaafōwina mea uma. Amen. O sewa ia Keriso le tangata fōwia. Lewa tātou iai le tausanga fōle nei. Lewa amata le tātou savalinga. Amen. Wa amena tutupu ele luafe luasifu maltolu. Whangalo. Amen. Whatea. Tātou move forward. Amen. Tātou wa ngai lunga. Amen. Step up and move. Amen. O se manatu life apenaona. Fa au iai se avea I mo tātou de afiafili nei. Lewa tātou o le autu ia whaia se swinga. Amen. O aina e whaia le swinga. E whaia tā ua. Amen. E whaia le tangata le swinga. Whaalango I le upo le atua. O le mea mua la. E whapenona. O se manatu la whapenona tātou mawhauwhau iei le afiafili nei. Si tia le tūlanga o lo whatua tua. Amen. Si tia le tūlanga o lo whatua tua.
Amen. Shift the level of your faith. Amen. Be move. Be whapenana si tia I lunga. Le tūlanga o lo whatuatua. Mai leisi whatuatua. I leisi whatuatua. Amen. Ma ia manatua. Pea o ia yo tātou wala uma. Amen. Si tia le tūlanga o lo whatuatua I le atua. Ma ia manatua pea o ia. Amen. Awane I ngalo ia tā ua le atua. I le whata oto na e tolu o lo whaiupu e tolu. O le mataupu e tolu o le whaiupu e 5 ma le ono. Whapenana a mata isi avea I mo tātou I le afiafili nei. Ia e whatuatua I le atua. Awe te whaalango I lo lavata mai. Amen. O mea ie mawhai ona matuasi I tia lau whatuatua I le atua. O lau whatuatua I le atua awe te whaalango I lo malosi, malosi. Amen. O mea ie mawhai ona whaleo ngā inai lo wola whatuatua mo lo tātou wola whatuatua I le atua. Pea whaalango tātou I lo tātou wata mai mo lo tātou I loa. Amen. Lewa tātou Yesu sabalinga fōlo na winga, tātou whatuatua I le atua, ma i o tātou manatua pea o ia I o tātou wala uma. Amen. Ia e whatuatua I le li I malo loto atoa, ai aua le whaalango I lo lava tamai. Ia e manatua o ia I o wala uma. Amen. O mea ia whapena o na pio rapa I lo whatuatua, ma lo whatuatua I le atua. Te whaalango I le atua, te whaamoe ia te ia. Awa o ia, tātou te mawhai ai mea uma. Amen. Build up your faith and trust Him in all your ways. Amen. Whaalango ia te ia I o wala uma. Awa tātou te whaamoe I lo tātou poto. Awa tātou te whaamoe lo tātou malosi. Awa tātou te whaamoe I oa matamau a inga I le lalolangi nei. Pe ona whai mai le upu a fionga paia le atua I a tātou sa ili mea ui ngā. O loo iai ke riso. Amen. Aua tātou te sa ili mea ui le lalulangi. Hallelujah. Aku peke kau masau salo I le upo le atua. Amen. Ia ave se pati mo le atua ne fia. Lua. O mea whapenona whaavaivaia pe whaalea o ngā ina lo wola whatuatua. O le fefe, amen. O le fefe, amen. O le pupole, amen. O mea ia le hefe alofani ma le whatuatua, amen. Ma salo, amen. O mea ia te te I le whatuatua, amen. E mai le tala tuspai, o mea ia whaalawe lave ai. Le ola whatuatua, le tangata, o le pupole, o le fefe, o le ma salo, amen. Yosua mua. Whai upu e ono. Nā ntana noa I le atua le mata upu le. Ntana noa I le atua ia Yosua. Woti mose. Tu la I e wha o le nu. Ma vai atu le tausanga le ua. Lua afe lua tolu. Lua afe lua whale nei. Tu lai. Amene. Whai se swinga fau. Amene. Sisina mai la le atua ia Yosua. Pei e fefe, amen. Pei e popole. Pei e le mautonu, amen. Fai mai lau le atua. Ila fai upu le ono. O te lai fai atu ea ia te oe, ia e wha maa losi ma lotu te. Aua e te fefe, aua e te matau. Aua o le li lo atua o loo ia te oe I mea uma e te alu iai. Amen. Ke lo le meri e wha penona, wha leo ngā ina le ola wha tua le tangata o le fefe. E rei fo ina mai ele atua ia te oe mai tātou le anganga e fefe tātou te popole ai, amen. O le anganga e whapenana tātou loto te tele ma tātou wala aua I le atua. Rei au mai e ia se anganga tātou te fefe ai. O le anganga tātou te whaamalo losi ai, amen. Vai oi te vai oi te o ke nia oile. Vai oi te o te ngia oile atua le umatau sangan, amen. Ai me fai tau le I le fai upu le ono. Ua o te ngia le le atua Yosua, amen. O te lei fai atu ea I te oe, aua e te fefe, amen. Ka le sia ma le whanau le atua, le ua a matar tau sanga, aua e te fefe, amen. E le whapia file mū tātou sa valinga. Amen.
E le fi le mul savalinga le tātou te soifua maolai. Tātou te ui whawhita uli. Tātou te savavali whaingatā. Amene. O lui tau, amene. Ale eise lui tau savalinga sa tangata. Whātua tua i le atua. E lea o ngāri whātua tua. Amene. Ale eini whawhita uli lau savalinga. E le o, e te le o ilolo o iei le atua whātasi ma tātou. Amene. O ame tutupu, ame ngai mai le tātou te leo vava ai atu iai. Leo ave ai wa penona fa ilole fina ngalo le atua mo i tātou. Au e te whiwhi, amen. O lo iai lo atua whatasi mo ai. O lo iai le atua whatasi ma tātou, amen. Tolu, o isi mea fa penona fa alewe lave i lola whatua tua tangata. O le whetepa te pā, amen. Tiro, tiro solo, amen. Wai vava ai atu le isi mea, lor whatua tua ai di diu e whaile mela ua vava ai atu iei mata, po fonga po tātou mata, amen. Aua le whetepa te pahai. O lo o iai le nganga pa ia e taitaina oi, amen. Aleluia, i le Isaia nae, whasu matasi al whaipo sifuru. E whamautu ai lea, maua e maisho le upo le atua. Aua e te whewhe. Aua e te whewhe. Aua o te ia te oe. Aua le whetepa te pai. Aua o au lo watua. O te whamalosia oe. E moni. O te whesoasoani ia te oe. E moni. O te tauwhia oe i lo lima tau matau e iai le amio tonu. Amen. Vai le kele o mea. O lo whapenona tā pena ma Sauniga le atua mo tātou. Ai whewhero tātou ma tātou tiro. Tiro pe te paha i tātou. Nā mafuanga le te paha i tangata. Wa le mautonu, amen. Wa sa ili sei se whaalangolango i ai. Wa sa ili sei se whaamoemoe i ai. A le whetalai le atua. Au e te whetepa te paha. Au e te whewhe, amene. Aleluia. Ele o ona upuia o le atua e ana upuia, amene. Awa o te ia te oe. Awa le whetepa te pai. Awa o au o lo atua. O te whaamalosia oe. E moni o te whesoasoani ia te oe. E moni o te tauwhia oe i lo ulima taumatau. Oi, ai le ami o tonu. Ai le alofa o le atua ia i tau. Ai pau ale me le whai mai le atua, le whina i le atua ia. Si tia le level ta fatua tua ia te amen. Yo fai mal tu sia e pelu ale es fatua tua le fia mai le tu. Ale es fatua tua le ma fai fia mai le tua ia tato. E baba ai la tato savalinga ne tau sanga ia tato o le fia mai le tua. Amen. Ia tato mauti noi le fia nei o le ala tato savavali e fia mai le tua ia te tato. O le ale mafuang. O tupu lo fatua tua. Whawhiona tupu le whatua tua, o le taulongo le awhionga pa ia le atua, amene. O ia tupu ai lau whatua tua, ma lau whatua tua, o le taulongo inga le awhionga le atua, amene. Tupu lo whatua tua i lau nau le upo le atua, amen. O lo soifua le atua. Baenga, Sautino le whaatua tua. E tusa ma le upo le atua. Amen. O lau tautinonga. Le whaapenona tupu i lau whaatua tua. E tusa ma le upo le atua. Filipi e whaafo e po sumatolu. Te rota loto uma tātou. Filipi e whaa sumatolu. O te mawhaia mea uma. I le wha losi mai o lo atua ia te. Amen. O lau savalinga la ma tātou savalinga le tausanga nei. Tātou te wha moe i le atua. O ia tātou te mawhai ai mea umalava. Amen. Manatu e lua. Ne ia whai ai se swinga i lo soifua mlo ola. Si tia lo tātou ola sa ili i le atua. Amen. Si tia o tātou wola sa ili ma soifua i le upo le atua. A whai sa
Nei lava staimi tātou te saidi ai le atua I la tausanga. Le ua whetalai o ia mō tātou I le whiawhiri nei. Si tia I se sila sanga o tātou wola saidi. Amen. Seek him first. And his righteousness, and all things shall be added unto you. Saili mua. Le malo le atua. Malana ami o tonu o na whaopopo ina leo me ia te I tātou. Na whiawhiri nei si tia le tūlanga o lo saili le atua. Ye I loa o le tangata fou, a whaiwa e loa o le tangata fou ia ke risu. O mea I fua I lau saidinga ma lau saidinga. Kolose tolu whai mua ma le lua wha mole mole. Tusi rea sa tātou whai tauina rea whiawhiri nei. O le nei, a whaiwa toi whātuina whātasi tātou ma ke riso. Iau tau sa ili I mea o ilunga o iai ke riso. O lo ti e le tūtau matau o le atua. Iau tau loto lava I mea ilunga, a ele o mea I le lalolang. Amen. Si tia lo wala tatalo. Amen. Si tia lo wala tatalo. Whaopopo iai. A whaapea nasa a whai tūla lau tatalo. Toi whaopopo iai seisi a whai tūla. Amen. Ho I tātou te I loa ai le whina ngalo le atua. Pea umi se teimi tātou te sairi eima mafuta ia te ia. Amen. Si tia lo tātou wola tatalo I lumo le atua. Tātou te sairi ai mo lona whina ngalo. Le ngata tātou te sairi ai mo se manui o tātou ainga. Le manui o le kalesia. Le manui o le nei atunu. Le manui o na tangata amene. Ia whaatele se teimi tātou te sairi ai le atua. Sairi le tatalo. Tuli vai lumo le atua. Amen. Le ki lava lea ma le pongai lea me mafu ai o na ma losi le tangata kerisiano o le saili le atua le tatalo. Amen. Saili le atua le tatalo. Tātou te le o iloa le mea le fina ngalo iei le atua pe a tātou le vala au. E le ma fai foi o natali mai le atua pe a tātou le vala au ia te ia. Amen. Leu a Fetalai o ia mo o e mau le nei afiafi. Si tia o le tātou wola saili ia te ia. Amen. O loo soifua lau atua. O ia fo i e whaafonga I lau vala au atu. I le mawhai fo I na tali tuali maina lau vala au e lau atua. Amen. Jeremia e tolu suma tolu whai upo e tolu. Nā lo whaamaoni ai le moni ma le whaamaoni. O le mea lo nau ma iei le atua ia te I tātou. Ia e wala au mai ia te au. O na au tali atua I lea ia te oe. Mau whaali atu ia te oe o mea te tele ma le whaingatā. O mea ua e le iloa. Amen. Le ma whai ona tali mai le atua pe a tātou le wala au ia te ia. Le ma whai ona ngalue mai le nganga o le atua pe a tātou le whatanga o ie ngalue mai e fisosoani ai tātou. Aolana upule mo tātou. Ina ua whapena ona whai loa mai lona whina ngalo I si tia le tātou wola saili. E ala I le tatalo. Vala au ia te ia. O le ale mena e te mana umia, o le ale mea o te mana umia. Vala au I le atua. E tali mai le atua pe o lana upu e le pe pelo le atua. Amene. Mai e vala au mai ona au tali atu lea ia te oe. Mai ele ngata tali mai o ie whai loa mai fo ia te oi. O mea whai ngata. O mea wa tātou lei loa mua. Amene. O lea le mana onga na te mana o e tele o sila ma wa ai atu iai. Vala au I le atua. Amene. E tali mai le atua. O lea le whawhita auli na e whapena ona whalabe lave. I lo wola whatua tua. Vala au I le atua. Ele ai se mea whai ngata I lo atua. Amene. Call upon his name. There is nothing is impossible with your God. Amen. Ele ai se mea whaingata ale o whetalai. Pala au mai. Amen. Ona o tali atu lea ia te oe. Whahaili atu ia te oe. O mea siri. O mea whaingata. O mea e tele iwa ai iai mua. Amen. A whaina te leiva ai le whaamalolonga, bala au I le atua. E tali mai le atua, whaafonga le mori maule nei afiafi. Tali mai le atua, amen.
Sa vala au i le atua. Sa tui luma o le atua. Sa tatalo i le atua. Tali mai le atua. Talo le tangata whaatua, amen. Ala au i le atua. O loo soifua lo atua. Aleluia. Ave se pati mo le atua. Ai tolu si tia lo to anga fai tau le upo le atua. Si tia lo to anga fai tau ma teu le upo le atua i lo loto. Amen. Aleluia. Sasa mo sa no fai tau le upo le atua le vai aso. Amen. Fai sa fa pe na ta o tau sanga lenta. E o fo ia ta. I te mi mo tua pisia. Pa wala me mai tau o vese sa le ta te mai tau ina pe fa ia tsalu. O el fai tau ina le fiong ia. Tau de mau as time. Fo i se lu tau fo ile mo au ia nei a fiaf. Se amatanga fo ile mo. Si tia tu lango to anga fai tau le upo le tu. Ai fa aftai ala i ngalu ngalo ye. Mo mau al taimi tata fai tau i le upo le tu al telefon. Fa aftai fo i nei me o telefon i un fai on ta fe avea i me tata fai ngalu ngai. A mo sta mai taimi. Tilo le upo le tu. Amen. Nei tau sanga mo nei aso amata. Fa nau mo le ainga o le tu. Si tia lo to anga mo lo to anga fai tau le upo le tu. Ele ngata to anga fai tau. Teu i lo to le upo le tu. Teu lo to le upo le tu. Amen. Ai se ai ele mafu anga na lai ona finga na alo le tu. Tato te to anga fai tau lana upo. Ma teu lana upo yo tato loto. Amen. Salamo sala suiva foi upo edit salamo le lima fa mole. I tato te loa i le mea lo nau mai le atua i ne i o tato malama. Tato to anga fai tau lana upo. Amen. O laua fionga, o le sulu yo vai, o le malama yo wala. Amen. O le upu le atua o le sulu yo tato vai, ma le malama yo tato wala. So se mea pongi sae te o ia malama o no le upu le atua. Amen. E sulu le upu le atua, e malama le upu le atua, tato te iloa ai. Fa fita uli me fa penon fa lave. Amen. I lau savalinga ma lau savalinga. To anga fai tau le upu le atua. Wa o le sulu yo tato vai. O le malama yo tato wala. Amen. Salamo salsu mai, salsu mai iwa foi po suma tas. Wo teu lo loto la wa fionga ina ne yo wang sala ya te oi. Amen. E fa fonga me le nau le tua tato to anga fai tau lana. E mai ya. Wo teu Wo teu i lo loto la wa fionga ina ne yo wanga sala ya te oi. Ele ngata to anga fai tau. Ai a teu le loto. Amen. E mai tala fo e fai la unga a fa monuine se me se o lau fa alo te le siria lo talinga pe o te fusi lo sunga titi. Teu ai le val fiatu mo le mama i fa pena fo ila lau tau tinonga le upo le atua. Amen. Teu ai lo loto le upo le atua. Aisa nei te ua tato wanga sala ia te ia. Fai atu fo e tele i o fa lave le a ngai mai tato te uia. Ao le upo le atua. E le mawhai ona tato se se ai. Amen. A oso mai le whawhita oli. Tau tino le upo le atua. Amen. A o mai le angsala pe avavai atua. Sau le angsala pe sau le fili. Wai le tere ilo atu le fili e sau al tangata. Amen. Te ilo le fili na ua tanu noa mali tangata ia te oe ne ilo le tu langa la iai. Whao ngā le upo le atua. Amen. Tātou te re tau matangata. A o le sili ma fai pule o li o le nevang o le nei lau langi. Nganga le anga i mea o le langi. Amen. O la tu i e whaalabelawe i lau sāwalinga. Tātou te re tau la matangata. Ai whapenona matua whao ngā le upo le atua. E whapenona whaato i lalo i a nganga lo whaalabelawe. Amen.
I lau savalinga ma lau savalinga. Whaonga le upo le atua. O le mafuanga lea, tātou te toanga ai masitia, le tātou toanga I whaitau le upo le atua. Ma teu I o tātou loto, ina le I o tātou wanga sala I a te ia. Amen. Te le ale upo le atua I a te oe le ai ama se mea tātou te pole ai. Amen. Sauli whawhitauli, wa iei le upo le atua te tari atu ai. Ho mai le mai, wa iei le upo le atua. Amen. Ho mai se wha mai o wha lava o Yesu te malolo ai. Amen. Amen. Ai a whai fo I wa wabeo na esasi o le toto Yesu te mangalo ai. Amen. Le upo le atua. Amen. Whaftai le atua a wane esasi tātou ni tausanga. Le ua tātou whaafonga whalongorongo le upo le atua. Si tia le stūlanga lo whatuatua I le atua. Amen. Kolose tolu, ia nofo, fo I la fionga le atua I te tonu ia te oto, ia tele lava. Amen. Ia nofo fo I le fionga le atua I te tonu ia te oto, ia tele lava. A walo ola le fionga le atua, e peru nai whaal fo I posuma le lua. A walo ola le fionga le atua, lo matuanga lue fo I, e sili lona maai peru e whatau maai ona I tu. Lo matua vai ina foi e o lava I le vai ina o le loto malanganga ngā tino o ivi ma ano va I le ma lose le upo le atua. Amen. Lo ola le upo le atua. The word of God is still alive. Amen. The word of God is living. The word of God is still alive. God is still alive. Amen. He is not dead. Our God is a living God. Amen. His word is living. Amen. His word is alive in us. Amen. Hallelujah. Olo ola. Olo ola. Olo ola le upo le atua I to tonu ia I tātou. Whatele. Loto anga e whaitau. Ma teu le upo le atua I o tātou loto. Amen. Ma le vaenga mulimuli e whapena ona whai ua tua I se avea I mo tātou le nei a fiafi. Si tia lo ngā lala I le nganga pa ia. Amen. Ia avea I tātou ma e nau le nganga o le atua. Salamo fasful malua fa mua ma le lua. O ina lo fa pena ona. Sala no ai le tupo tarita. Sa lona loto I le atua. Moli lona loto nau I le atua. Fa ai loa I a te ia. E nau ta inga lona loto. Te loa o se fa malo si au fo I le mo o ma u le afiafi nei mal nei tau sanga u a mata. Al salamo fasful malua fa mua ma le lua. Na o alanga I le li I lo uleo. Na o ai o yatu I le li I lo uleo. Na o fa pa uina atu la utangi I ona luma. Na o fa ali atu lo pupuanga I ona luma. Fa mo fa lua fa mo. Le tu ai. E fa peo na nau o le aila I le vai tafi. O lo fa peo na nau o lo wanganga I a te oe. Ua fia inu lo wanganga I le atua. O le atua soifua. O afea ea o te alu atu ai. Ia I loa ai au I luma o le atua. Amen. Hei ama se memwhaion tātou whaia. E au noa malanganga pa ia o le atua. Au noa le nganga pa ia o le atua I lau savalinga ma lau savalinga ni nei tausang. E le mawhaiona tātou I loa le mea o lo fina ngalo I le atua. Mai upo tā vita lea le tuae. Whaapei ona nau o aila I vai tafe. Whaapei nalo nau I a te oe. Ua fia inu lo wanganga I a te oe. Amene. A ingo le atua. I a vei tātou oni
tangata e whapena na ngā lala i le nganga pa ia. A vea i tātou o ni tangata e whapena na fia feinu i le nganga pa ia o le atua. Amen. Pei ona mori mau, le upo le atua i le afiafile nei. Loa tu ai ua fia inu la ua nganga i ate oi. Amen. Let our heart hunger for more of His Holy Spirit. Amen. Ia e fia inu i le nganga pa ia o le atua. E le aisa isi o tātou wha moe moenga. Wa na o le nganga o le atua. Amen. O ia na te taitaina i tātou. O ia lea wa au whaatasi mai tātou le lalolangi le nei. O ia na te au maia le nganga o le poto. Le nganga o le whalinga. Le nganga o le malamalama. Le nganga o le upumoni. O ia fo ina te taitaina i tātou i le manuia. Amen. Te fia ola, te fia soifua manuia le tausanga le nei. Amen. O e fia soifua manuia le tausanga le nei. Whaatanga le nganga pa ia o le atu. Wha moe le nganga pa ia o le atu. Ia nau le nganga pa ia o le atu. Amen. Si tia le isi tūlanga. Hungry for more. Amen. Hungry for more. Need more of His Holy Spirit. Need more of His leading. Amen. Le manuia la tātou te le oilo. Tai ei oe le nganga o le atua. Tātou te maua i rau tari tonu ma le whātua tua i ate ia. Amen. Si tia lo tūlanga. Amen. O mea ia whapenona whaia swinga. O mea fau. Swinga fau ia. Tātou te soifua maolai i le nei tau sanga wa mata. Manatu lona tolu o manatu muli le. Wha matia, ma whare au ngā ina, ngā luenga tino. Amen. Amen. Suinga fau ia tawana tātou sui ai. Amen. Si tia le o la whatua tua, si tia le nau i le atua, si tia lo to angai fai tau le upo le atua, si tia lo tātou wola le upo le atua. Man me mul. Fa umatia fa le nga ina nga luenga tino le fa mo se fai tau mai ia le Colossians na tolu fa ipo lima. Se tātou vava ai po ame fa umatia le tau sanga. Amen. O le nei, ia o tau fasiotia o tau tino i le lalolangi. O le faitaanga, o le ami o le anga, o le whaamata aitu, o le tuina nau le anga, ma le mata pepea, o le ifo i tupua lava lea. O mea ia e o mai ai le toa saa o le atua. Amen. Ma ngai o. Swinga ia tau na sui ai tātou tau sangane nei. O se wa yake riso, o le tangata fowi. Amen. Wa mawai mea tuai. Amen. A whai resa tātou wola i le disi rea na whai tau atu nei. Fina ngalo le atua mo tātou. Fasioti ro. Amen. Fasioti ro atino. Se toi whai tau mar whai upo e lima wha amon. O le nei, ia o tau fasiotia o tau i tū tino o i le lalolangi. O le faitaanga, o le ami o le anga, o le whaamata aitu, o le tuina nau le anga, ma le mata pea pea, o le ifo i tupua lava lea. Amen. Mere o mai ele toa sao le atu. A ingo le atua ni nea fia. Tātou whaitete ane i toa saa mai le atua ia te tātou. Amen. Alo tātou i loa me tauan fasiotia i lau savalinga. Me ia tauna wha umatia awane o tātou wō ma tātou le tau sangane nei. E re ngata la i lea wā, mea ia se asa whaia tangata o whaola ina. Amen. Pe e a whaalongo i le tangata whaola ina, pe e re manuia i lan whaalongolongo. Amen. A whaalongo i le tangata o soifua ke riso i lona ola. Pe e re matang o fie. Amen. A se toi wha malosi mo tātou o tātou a mata le tau sangane nei. Ia fasiotia. O tātou tu tino ia pe a whai. O lo wha pe naona ola pea. Ola pea ia i tātou. Lewa mawai atu le tau sanga ua mawai. Lewa tātou iei le tau sanga fōle nei. Ia whasiotia loa ma whaumatia. E renga o le whaitaanga la, o le mata aitu.
E foi male lisi na le fitu valu o iwa o se fulu. Ai la vea i mal tama foi ngale fai ngo fia no se fai tato o le ita. Amen. O le ita. O le papelo. Fusi foi Efeso na foi tala noma e le lisi dia. O me e fa lave lau savalinga ma lau savalinga. Fasio tia me ia awani o tato wo ma tato. Ale o ye ile nganga pa i o le tu. Amen. O ie soani lau savalinga ma lau savalinga. Ia fa pe nona fa le o ngaina. O mea ia to ma faile ali o lau langi fa lave lau savalinga. Na ia awane i maua ma ia e o ile mea na fola ina ile atua. Amen. Ave lo se patitele mo le atua le nei afia. Hallelujah. Awa ngai mai au fai pese nei afia. O le fina ngalo leo le atua mo oe ma o le afia nei. Ia fai se swinga. Fai ani swinga. I lo soifua mo lo wola. Le wa amata le nei tau sangfo. Ma vai atu le tau sanga utua. Le wa tatu wa ngai luma. Tatu vava ai le atua. O ia na te faia mea le lei. O ia na te tape na ina wha manu yanga. O ia na te au maia le tamau a inga. E le ngata o le manuia i le tino. O le manuia i le anganga. O ia na te tape na ina mo oe. A fai tātou te whātua tua, a fai tātou te whālango i a teia. O mea ia wa Sauniga, wa umona tā pena i le atua. A le whaalewe lawe, tātou te le maua, tātou te le ofiso tai i a teia. A mea lewa whailo atu, mea ona tātou whaia. E niam whai ona whātu mawinga, ma ia whaia i swinga le lei. I lo so i fua, ma lo tātou wola. A o tātou a mata le nei savalinga, ma le nei tau sanga fau a mata. Na ia whape nona whai wina le nei tau sanga, manu wia lau savalinga. Amene. Whai wina le nei tau sanga, tātou wō whatasi pia ma le atua. Hallelujah. Malau atu ma le whaalo alo, tātou tūlai. Maua mai au na fola ua fio. O lo fina ngalo ina ia swinga i lo matou ola. A matou iai le nei soifuanga ma le nei o langa. O lo le fina ngalo iai matou. Na ia whape nona iai swinga. O swinga e whape nona e fina ngalo e manu iai matou. A matou tā pena matou whalango atu i a te oe. O e lava, mātou te manu iai. Mātou te whaia swinga i o mātou wola. Au loa nganga pa i e fisosoa ni ai mātou. Ne ia fiafi o mātou whalongo i lau. Whawhetai tama. Mātou talia ma le loto mawalalo lau a fionga. Whapenona fola ina mo mātou. Hallelujah. I desire. Sama le upo le atua. Ai mai se, o lana avea i mo tātou le nei afia. Ia ia whapena ona ia i se swinga fōu. Tātou te amata le nei tau sanga. Si tia i lau tūlanga au auna mo tātou tūlanga ngā lulue. E whaia e tusa ma le whina ngalo le atua. E lava la tala no ma le upo le atua. O e lava e whaia le swinga i lau soifua ma la wola. O au fo e whaia le swinga. O te tala atu lo loto i ate i al nei a fia. Ala watu ma le whalo aro te mai a e loi. E naona, whai e whamaea. Ia ma whaia se tatalo mo rato i e fia. Of your glory, feeling the tenderness, the
fiafi. O lo fina ngalo, ia whai ani suinga fo, i o mātou o langa. O lo fina ngalo, ia si itia le tūlanga, o lo mātou whātua. Ia si itia le tūlanga, o lo mātou wola te talo. Ia si itia lo mātou ngā lala, i lo wanganga. Ia si itia lo mātou nau atu, i lau upu e teo i o mātou loto. Ia wha umatia ngā luenga le tino le tua. Wha whetai wa e wheta lai i o mātou loto. Mātou te vivi a te oe, a wā mātou te inoa, a mātou whaia mea nei, a mātou whaalata lata atu lo wanganga, mātou te waaia mea te tele, a wā mātou te le mana nao, mātou te tū mau i se mea tasi le tua, mātou te fia o atu i sila sanga pō, mātou te fia inu i lo mātou loto, mātou anganga i a te oe le tua, mātou te mana nao i le awhia lo wanganga, i a whape nā, o nga lue malosi lo mana, i a whetawhea i lo mana, i to tongo le nei e kalesia le tua, a wao oi o le tua e soifua lava oi, le tua tafi e sea, le olanga tuai, tafi e sea, le ola musua. Father, we pray the fire of the Holy Spirit. We desire the fire of the Holy Ghost. This new year, Lord God, we pray for new dimensions, Lord God, for new levels in the Spirit, Lord God. We pray, Lord God, new levels of prayer, new levels of anointing, new levels of faith, changes, Father God. And we know it starts with us. We desire an encounter with you, Lord God, because you're calling us higher. You're calling us to higher. You're calling us to come higher to a place, Lord God, where we become vessels of power, vessels of honor that bring glory to you. Let tua totele le malolagi. Olo fa bena the say tia. Olo no tia. Fa bena the oppressed. Fa bena the depressed. Fa bena the mamai. Fa bena the yaitu laga ese. Olo emo bia lau e kalesia. O tangata fa uida. Olo yai la tau de mamalu le tua. Olo la tau wa meida. E ngango le tua. Olo e finangalo. Tulai mai. Tulai mai. Tulai mai. Tulai mai se e kalesia. La tau te fa tau lu. Le mea olo e finangalo. E faya le tua. O ma tau le nei. O ma tau le nei. O ma tau le nei. O fuina tua ma tau tangata. Ma tau te fia inu. Ma tau te fia ai. Ma tau te ngā lala lo wapi o tonu le tua. Ai mai se le afia lo wanganga. Ia pa uma ia tau ia. O ma tau tangata le tua. Lau e kalesia. Ma fetai. E te whātonu tonu. E whalaunga ma le sewalinga. Alau e kalesia e te usanga po. Ma fetai te whātasi. Ma fetai lo mana. I lunga ia te ina tau tama. Manui o lato ainga. Manui o lato whanau. Manui o lato nganuenga. Manui o le lato soifua le tua. Lau whamalo longa le tua. O manui a sautua lasi. I lunga lau e kalesia. Le mato wala au nea i lau fio. I nei po. Ma fitai tele lava tama. Lau swafa wa mato wale tuai. Ala langa whanau le tua. Amen. Tasi lua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. God bless you, church. Go with the peace and the grace of God. Hallelujah. Hallelujah.
so le po